Les pavillons, terrasses, tours et petits ponts sur lesquels coule l'eau à Zuxiuan témoignent du charme gracieux de Jiangnan. Le reflet sur la surface de l'eau ressemble à un célèbre tableau du maître impressionniste Monet. Les saules près du pont ont de longues et fines branches qui pendent à la surface de l'eau comme de la soie et se balancent doucement lorsque la brise souffle. Le jardin utilise pleinement le terrain et le système d'eau d'origine, combinant étroitement pavillons, terrasses, tours avec le paysage. Entourés d'étangs et de ruisseaux, les ponts de différentes formes forment une merveille à voir dans les ouvertures des ponts et sont les protagonistes du paysage du jardin. Les pavillons du jardin présentent une variété de formes délicieuses, avec des conceptions traditionnelles à 4 coins et hexagonales. Chaque pavillon est doté d'un toit de fabrication exquise avec des avant-toits et des coins élégamment relevés, incarnant le charme distinctif des villes d'eau de Jiangnan. Une attention particulière a été portée à leur emplacement. Certains, comme le pavillon Xuanyan, sont perchés sur des collines artificielles, offrant des vues panoramiques et dominant le paysage. D'autres, comme le pavillon Kinga, sont nichés au bord de l'eau, reflétant harmonieusement le paysage aquatique serein. Des arbres ombragés embrassent les eaux cristallines du lac, tandis que des éléments pittoresques tels que le pont en zigzag, la rocaille, la fontaine et les 12 jardins du zodiaque chinois créent des vues enchanteresses. Une gamme variée de plantes se déploie sous les yeux, la forêt de bambou confère un air d'élégance et de tranquillité, tandis que les vénérables pins, érables et camphriers évoquent un charme intemporel qui transporte dans une époque révolue. L'osmanthus, vénéré comme le « parfum sous la lune », fleurit en automne, exhalant un parfum captivant. Ces fleurs délicates et densément groupées sont principalement d'une douce nuance de jaune, ce qui en fait une plante parfumée appréciée dans les jardins de Jiangnan. Fréquemment nichée près des pavillons, des terrasses et des tours, ainsi que le long des sentiers et dans les cours, ce joyau floral enchante les visiteurs. En se promenant dans le jardin en automne, le doux parfum de l'osmanthus flotte dans l'air, offrant des moments de plaisir serein. La forêt de bambous verdoyante ressemble à une troupe de danseurs gracieux, se balançant et chuchotant en harmonie avec la brise. Nichés parmi les pins centenaires, les pavillons au design exquis se fondent parfaitement dans leur environnement. Les formes robustes et verticales des pins semblent raconter des histoires sur le passage du temps. Ces pavillons se dressent comme les gardiens de l'histoire, dégageant un charme particulier qui invite à un voyage dans une époque plus poétique. Nandina domestica occupe une place centrale parmi les arbustes, son feuillage se transformant en nuances vibrantes de rouge et de rouge violacé doux en hiver, tandis que ses baies rouges brillantes ajoutent une touche enchanteresse. Cette plante ornementale orne les coins du jardin, encadrant les allées et mettant en valeur la rocaille. Ses variations de couleurs frappantes et sa présence en couche enrichissent la tapisserie visuelle du jardin, rehaussant son attrait esthétique. Parthenocissus d'Alzieli fait preuve d'une adaptabilité remarquable, prospère dans une large plage de température allant de -25°C à 35°C. Sa résistance au froid lui permet de supporter même les hivers les plus rigoureux. Souvent ornant les murs et les structures d'escalade, cette plante d'extérieur fait preuve de durabilité dans diverses zones climatiques. Néanmoins, pendant sa phase de croissance active, elle a besoin de beaucoup d'eau pour nourrir le développement luxuriant de ses feuilles. Sous la brise d'automne, les branches de saule dansent gracieusement, leurs reflets chatoyant sur l'eau d'une lueur verdoyante. Au milieu de ce décor luxuriant, les visiteurs se retrouvent souvent touchés par une vague d'émotion et de tendresse. Le jardin abrite une grande variété de plantes aquatiques, dont des lotus, des nénuphars, des calamus et des lentilles d'eau. Le calamus, avec ses feuilles fines en forme d'épée, reste vert toute l'année et est un élément commun au bord de l'eau dans les jardins de Jiangnan. Au-delà de ses propriétés médicinales, le calamus a une riche signification culturelle, symbolisant la protection contre les mauvais esprits et le malheur. Les murs blancs sont généralement ornés d'une couche de peinture blanche ou de chaux, créant une esthétique simple mais lumineuse. Une attention particulière est portée à ce que les surfaces des murs soient plates et lisses, améliorant à la fois leur beauté et leur longévité. Entourer ces murs immaculés d'arbres et de plantes grimpantes ajoute non seulement de la profondeur et de la dimension au paysage, mais offre également de l'ombre et enrichit l'environnement. Par exemple, l'intégration de bambous, de fleurs de prunier et de Parthenocissus tricuspidata autour des murs blancs crée un tableau naturel captivant.
Les pavillons, terrasses et tours entourées d'arbres et de vignes grimpantes renforcent la profondeur et la tridimensionnalité du paysage tout en offrant de l'ombre et en enrichissant l'attrait esthétique de l'environnement. L'intégration de saules, de caroubiers et de glycines autour de ces structures crée un cadre naturel pittoresque qui s'harmonise avec la beauté architecturale. Le ginkgo biloba, un arbre ornemental ancien, captive en automne lorsque ses feuilles se transforment en un superbe jaune doré. Avec leur forme caractéristique en éventail, ces feuilles créent un spectacle à couper le souffle le long de la route principale ou autour des places du jardin, formant une magnifique avenue de beauté. Le parc Zhuxiuan de Shanghai, situé dans la ville de Zhujiajiao, dans le district de Qingpu, se trouve à l'extrémité de ce lieu charmant, connu comme la Venise de l'Est. S'étendant sur plus de 50 mues, ce havre de paix offre une étendue d'eau sereine et présente une variété de sites pittoresques, notamment le pavillon Jinshi, le pavillon de pierre Kinga, un pont en arc de pierre, un remblai de revêtement en pierre, le pont en zigzag, la fontaine des 9 dragons, des rocailles et des promenades sinueuses. Parmi ces attractions, un jardin du zodiaque chinois au design unique se distingue, avec 12 statues fantaisistes du zodiaque sculptées dans la pierre. Chaque statue est accompagnée d'une description perspicace de la personnalité du signe du zodiaque correspondant, ajoutant une touche délicieuse à ce paysage enchanteur. En entrant dans le Zhuxiuan, votre regard est probablement attiré par le majestueux camphrier, une sentinelle de plus de 150 ans se tenant gracieusement au milieu de ses pairs. Cet ancien gardien arboricole, avec son tronc formidable qu'il faut plusieurs personnes pour encercler, offre une voûte luxuriante semblable à un grand parapluie vert, offrant un réconfort contre le soleil. Sous ses branches, un parfum délicat flotte dans l'air, enveloppant les visiteurs d'un sentiment de détente et de joie. L'été donne vie au lotus, l'automne emplit l'air du doux parfum de l'osmanthus, et l'hiver met en valeur l'art des feuilles d'érable et des fleurs de prunier. Les conifères confèrent au jardin un sentiment de solennité et de dignité. Les branches robustes des pins, associées aux rochers intrigants de la rocaille, créent un contraste saisissant. Sous les pins, des tables et des bancs en pierre invitent les visiteurs à s'arrêter et à savourer le paysage, évoquant une vision artistique de tranquillité et de profondeur. Les cyprès se dressent avec grâce et beauté, leur forme persistante témoigne d'une force durable, racontant fièrement les histoires du temps. En revanche, les palmiers insufflent une touche d'attrait tropical au paysage. Grands et majestueux, avec de larges feuilles qui s'étalent élégamment, ils évoquent un sentiment d'exotisme. Les cicadales attirent le regard avec leurs feuilles robustes et de forme unique, contribuant à une variété captivante qui renforce le charme de Zhuxiuan. Le site original de Zhuxiuan était autrefois le domaine de la riche famille Ke, une importante famille de marchands de la ville avant 1949. S'étendant sur plus de 70 mues, il comprenait plus de 10 mues de surface d'eau scintillante. En 1984, le parc est passé sous la tutelle du Bureau de gestion des jardins du Bureau de construction du comté, ce qui a conduit à la création du pont Siping, d'une plateforme fraîche, d'une tonnelle de glycine, d'un pavillon de champignons et d'une aire de jeux pour enfants. Le site a été officiellement désigné comme Shanghai Zhuxiuan en août 1990.